Bonsoir. Au sommaire de cette édition, une dizaine de blessés, parmi un bébé de 18 mois et une femme enceinte admise à l'hôpital. C'est le bilan d'une collision entre deux autobus appartenant à des opérateurs privés au Morne. Les habitants du village dénoncent leur manière de rouler. Une quinzaine de baleines aperçues au large du Morne. Enquête de l'équipe Explik ou Ka qui prend à contre-pied le ministre Prem Koonjoo. Le ministre maintient n'avoir pas vu ce mammifère marin dans nos eaux. Reportage exclusif à suivre dans ce journal. Deux radars en panne depuis un an dans le port. Révélation faite au Parlement ce mardi. Pravind Jugnauth concède que la vente de drogue synthétique monte en flèche à Maurice. Télé Plus vous propose ce jeudi un documentaire choc sur ce sujet. On vous propose un extrait dans quelques instants. Sherry Singh porte plainte à l'IT Unit des Casernes Centrales. Le CEO de Mauritius Telecom conteste la publication de photos de lui aux côtés de Kobita Jugnauth sur Facebook. Au Maroc, un accident de train fait au moins six morts et 86 blessés. Et sport, Jeux olympiques de la jeunesse, Maurice remporte sa première médaille d'or de l'histoire des JO grâce à Terence Saramandif. Ils ont eu le choc de leur vie. Ces passagers ont cru qu'ils allaient y rester. Ils sont au nombre de 12 à avoir vécu ce terrible incident au Morne hier après-midi. Parmi les blessés figurent un bébé de 18 mois et une femme enceinte. Il s'agit d'une collision entre deux autobus, ce qui a provoqué la colère des habitants de la région. Selon les passagers, les deux chauffeurs roulaient à vive allure. Voyez plutôt. Les habitants du Morne et de Baie du Cap disent stop. Trop, c'est trop. Le dernier accident de la route impliquant un autobus de la compagnie Perle de la Savane est la goutte d'eau qui fait déborder le vase. Hier, malgré avoir obtenu une contravention à Coteau Raffin, le chauffeur a roulé à vive allure. Au Morne, son véhicule a encastré un autre autobus et l'a traîné sur une cinquantaine de mètres. Ce violent accident a fait plusieurs blessés, parmi une femme enceinte de 6 mois qui a perdu connaissance. Mo bizin ti dan bis la yer, e li pe retourn lamezon, e bis la inn tape, e vwala, li ansint, e li bizin admet lopital akoz so bebe pa an bonn kondision. Ler bis la pe fer kontour, ti ena trwa madam ki'nn tom lor li, e li osi inn tonbe, inn tom san konesans, e la madam bizin tir li dan bis la, e met li deor. 10, 15 minit, lanbilans inn vini, inn amenn li lopital. Ler depi lopital, bann la inn fer so premie swin koumsi, apre inn avoy li Candos pou fer plis bann lezot examinasion avek li. Marie-Francesca Lamoureux tenait, elle, son bébé de 9 mois dans les bras. Ti ena enn bis inn arete isi, nou ti lor bis Perle, me letan nou pez sonet, bis la, li pa'nn arete, li kontign roule ziska li bat avek sa lot bis la. Li ti pe dormi, tan mo pran li, mo met lor mo zepol, so likou inn asaye. Me so latet inn al par deryer, parski so figir ti ver anfas ar mwa. Mo likou avek mo latet. Me mo lame si mo ti kapav akoz ti gagn likou. Inn tape isi kot ansanm bis la, inn aret devan, koumsa 60 met devan. Nou pa kone kouma bis la inn tape, kouma li inn al vire. Nou pa'nn gagn kont noumem. Géraldine et Patricia ont aussi été blessées. Elles dénoncent les chauffeurs d'autobus qui sévissent dans la région. Sa bis ki ti fer aksidan yer la, mwa osi, mo ti ladan. Gagn lemonn, ti ena enn lot bis ki'nn aret lor bis stop par devan li. Lerla li'nn tap avek bis la par deryer. E lerla mo lipie inn gagn kou. Lerla lanbilans inn pran mwa, inn amenn lopital. Yer, mo'nn pran bis Rivière Noire, mo'nn pran bis Perle, mo dan bis Perle. Inn ariv o Rafin, lapolis inn aret li, inn pran kontravansion, me exakteman nou pa kone ki rezon. E li'nn vini, li pe vini vit vit mem. Inn ariv o Morne, lerla li'nn terminn so kours avek enn bis. Bis la inn kraze, e apre 12 dimoun inn blese ladan, e anplis ena de madam ansint e avek bann ti zanfan. Qui va mettre un frein à ce genre de comportement dans cette région de l'île ? La balle est dans le camp des autorités. Un incendie a éclaté dans l'entrepôt d'un site de construction à Grand Gaube hier. Un Bangladais de 30 ans qui s'y trouvait au moment des faits a été admis à l'hôpital du Nord après avoir inhalé de la fumée émanant de l'incendie. Son état de santé est jugé préoccupant. La cause de l'incendie n'est pas connue pour l'heure. La police a ouvert une enquête. Ver 10 er, 10 er 15 koumsa lematin. Donk, nou ti lor santie, nou ti pe fer enn site visit. Ti ena enn personn inn remarke ki ena enn debi d'insandi par enn kour-sirkwi lor nou pano elektrik. Swit a sa, nou esey etenn li avek extinkter ki nou ena lor santie. Finalman, lefe se propaze. Donk, lerla nou fer apel a ponpie, nou koumans tir inpe bann zafer. Par exanp, ti ena inpe tiyo sir letwa la. Donk, finalman, ponpie inn vini, inn tegn dife enn premie fwa. Ver midi 30, 1 er mwin 25, koumsa, dife inn rekoumans pran. Nou'nn fer apel a ponpie ankor enn deziem fwa, zot inn revini apre enn 25, 30 minit. Donk, linsidan ki'nn arive avek le Bangladeshi, se ki li ti pe donn koudme tir bann zafer, bann tiyo. Li'nn respir sa lafime la, donk lerla li'nn evanwi, li'nn tonbe, li'nn amenn lopital. Seki mo kone la, pou linstan, so lasante stab, me selman li an obzervasion a lopital. Les baleines sont bel et bien présentes dans nos eaux territoriales. C'est ce que l'équipe d'Explique Ou Ka Enquête a pu constater de visu lors d'une sortie en mer le mardi 9 octobre dernier. Elles ont été aperçues en haute mer à quelque 600 mètres du rivage, tout près de la montagne du Morne, dans le sud-ouest de Maurice. Il y avait environ une quinzaine de baleines, ceci à la grande joie des touristes venus les admirer. La confirmation de la présence des baleines dans nos eaux est en nette contradiction avec ce que le ministre de la Pêche a déclaré tout récemment. Extrait de ce reportage. Donc, ce sont des animaux très doux, très affectueux, très intelligents aussi. Donc, ce sont des mammifères, hein, ce sont des mammifères, ils viennent mettre bas dans nos eaux. Et ce serait vraiment un crime envers eux de les chasser comme le font les Japonais, hein. E ki lapel ou ena pou bann lotorite? Ben, moi, je fais un appel aux autorités, au Premier ministre, de bien vouloir, just to make sure that the whales, les baleines, sont protégées dans nos eaux. Notre devoir, nous, à l'île Maurice, c'est de protéger ces animaux, les baleines, les dauphins. Et voici la réaction du ministre de la Pêche qui avait affirmé n'avoir jamais vu de baleine dans nos eaux. Zot gagn drwa set ane. Dan pei demokrasi, non? Me ou'nn resi trouv labalenn, finalman? Mo pa'nn trouve, kan mo koz laverite, dimoun pa kontan. Kan seki koz manti, li ena valer. Mo'nn dir ou ki mo pa'nn trouve. Kan mo'nn dir nou pa'nn trouv labalenn dan nou delo, ki ou konpran pa sa, dan nou delo? Ena dimoun manze labalenn, mo papa. Ou manze ou? Mo pa'nn manze zame, mwa. Hein? Wi, mo pa'nn manze, mwa. Eski ou gagn lokazion vizializ sa bann video la kot pe montre ena labalenn? Pardon? Eski ou gagn lokazion vizializ bann video? Non, non, mo pa'nn gagn lokazion, pa'nn gagn letan mem vizializ sa bann zafer. Tout à fait autre chose à présent. Les deux radars au port sont hors service depuis un an. Une information révélée par Xavier Luc Duval et confirmée par le Premier ministre ce matin lors de la Private Notice Question, une PNQ axée sur la prolifération de la drogue synthétique à Maurice. Comme à Rodrigues, Pravind Jugnauth a ajouté que la vente de drogue dure est en chute libre à Maurice, alors que celle de drogue synthétique est en hausse. The price of synthetic drugs is much lower than the price of the other drugs. And this is not only in Mauritius. This is everywhere. I mean, look at what is, I don't want to mention, I don't want to take time of the House by giving information with regard to other countries. They have also tiré la sonnette d'alarme because it is a worldwide problem. Look at what the Commission of Inquiry on Drugs has stated. It says that it is alarming what is happening worldwide, but also Mauritius, because we are no exception. And that is why, as I say, price of synthetic drugs is very low and it is much more easily available because the traffickers, they just have to import, not to import, but to try to introduce a few grams, and they make a number of different mixtures in terms of their own formula, and it keeps on changing also. That is also one reason why it is difficult to prescribe all these illicit substances in the law. But we are going to increase the number, and I must admit, it is something that we have to unite all our energy, all our forces, all the institutions, together in order to be able to combat this scourge. 3 mois après la publication du rapport Lam Shang Leen, Télé Plus fait un état des lieux de la situation et vous propose un film documentaire sur la drogue à Maurice. C'est un document qui va choquer de par la façon dont les marchands de la mort opèrent dans le pays. Les langues se délient. Le documentaire sera diffusé ce jeudi 18 octobre. Stop Maurice au bord de l'overdose. En voici un extrait. Parfwa, to prefer donn to zanfan pli tigit ki, e twa to pran pli boukou pou twa droge. To pe bizin al droge parski to pa kapav tap dakor to mor osi, to konpran la. Parski fatig la pa enn zafer pa kapav tini. Vreman, li alarming. J'ai failli être témoin de la mort d'un des nôtres par overdose. Trop, c'est trop. Pandan travo de la komision, nou gagn bann reaksion, par exanp, ki dir, non, sa problem la, pa dan lekol, sa bann zanfan la pik sa rabit la andeor, bann dealer atann zot andeor lekol. Mem si sa problem la, dizon, ADSU inn gagn li an posesion andeor de lekol, andeor de lansint de lekol, n'empêche ki li res touzour ou zelev. Ou pou etone kan ou pou gagn linformasion a ki nivo ladrog inn penetre dan lasosiete. Linn pran bann proporsion, seki nou apel dan lateori sistemik. Si ou konpran ki mo pe dir par sistemik, ou pou konpran lanpler. Depi gramatin, samem ki ou trouve, Subutex, Brown, Brown, Subutex, samem ki trouve dan lasite la. Pena laboratwar la, me kot li sorti? Bizin sort alexteryer li vini, swa bann arestasion ki zot fer la, zot tir li dan kazern, zot done, kan pou brile, zot bril lafarinn. Kouma nou pei, nou si zoli pei ki nou ena, inn arive pe kontenir otan de zenn dan ladrog azordi? Mo ena 14 zenn de 13 an ki mo pe swiv laba. 13 an zot dan ladrog, kot nou pe ale? Kouma ou sorti deor, ou kapav pran semin ki ou anvi fasilman, san ki gagn okenn kontrol lor zot. Nous retrouvons la suite de ce journal juste après la pub. Julie's Butter Crackers. Crispy, golden, buttery goodness at your fingertips. Simply lovely with any topping, drink, spread, or even on its own. It's satisfaction with an irresistible crunch. Butter up any time of the day. From Julie's. Les travaux parlementaires ont été marqués par quelques échanges houleux entre le député du MMM, Rajesh Bhagwan, et le Premier ministre. C'était lors de la séance consacrée aux questions adressées au chef du gouvernement. Le ministre des Terres, Mahen Jhugroo, était aussi de la partie. The figures, and we want the figures, not approve rates. Aret fer tapaz. E ki tapaz? Mo pa kouma twa, pa zwiser mwa, ta. Mo pa zwiser mwa. Honourable Bhagwan, please. Honourable Bhagwan, please, please sit down. I am warning you, Honourable Jhugroo, and this is the second time. Honourable Prime Minister. Madam Speaker, with reference to the past questions, I can say that all the information has been laid in the library of the National Assembly. Has. Now, they are des donneurs de leçons, hein? Let me remind him. In 2004, Honourable Jeetah, then member of the Labour Party, asked a question in Parliament to the Honourable then Prime Minister Bérenger. As to date, from September 2000 to date, all the missions undertaken during the period 95 to September 2000, is being compiled. This is the answer of Honourable Bérenger, then Prime Minister. You know, if you check till today, till today, there is no record, no compilation. They are still compiling. He's still compiling. Atann zanvie, to kari pou kwi la. Honourable Bhagwan, next question, please. Atann zanvie. Atann zanvie, to kari pou kwi. Ale, ta. Honourable Bhagwan. Atann zanvie. Next question. Atann zanvie. Please. Madam Jhugroo is provoking me. Yes, Honourable Jhugroo is provoking me. I can see. Ask him not to provoke me. I can see. Okay. Ask him not to provoke me. Yes. Ainsi va la démocratie, c'est ce qu'a déclaré le nouveau Deputy Speaker, Joly Jongar. Peu après sa nomination à ce poste, Joly Jongar assure qu'il secondera la Speaker Maya Hanoomanjee dans ses fonctions malgré ses critiques formulées contre elle. Le CEO de Mauritius Telecom, Sherry Singh, s'est rendu au Central CID dans l'après-midi. Il a porté plainte contre la diffusion d'une photo sur Facebook où l'on aperçoit en compagnie de l'épouse du Premier ministre, Kobita Jugnauth. Et puis le travailleur social Ali Lazer a lui été convoqué au Central CID cet après-midi après la soumission d'une liste de 136 noms déposés à la commission d'enquête sur la drogue en avril 2016. À l'étranger, un train de passagers a déraillé ce mardi à une vingtaine de kilomètres au nord de Rabat, faisant six morts et 86 blessés selon un bilan officiel. Une enquête a été ouverte pour déterminer les causes de l'accident, a déclaré le directeur général de la compagnie ferroviaire. Et puis le Canada deviendra ce mardi soir à minuit le deuxième au monde à légaliser le cannabis récréatif après l'Uruguay, un marché qui peut rapporter gros. Je vous parle sport à présent. Il l'a fait. Terence Saramandif, 16 ans, tient son premier titre olympique. Le canoéiste mauricien est monté sur la plus haute marche du podium dans l'épreuve du slalom disputée lundi soir dans les eaux du site olympique de Puerto Madero en Argentine. Terence Saramandif n'a fait qu'une bouchée de son adversaire, le Néo-Zélandais Finn Anderson, pour s'offrir la médaille d'or aux Jeux olympiques de la jeunesse. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci de votre attention. L'info en continu sur le www.defimedia.info.